mis ma teha tahtsin? Tahtsin võib-olla lihtsalt vlogi alustada. Vaadake, kui hästi Mark täna voodi ära tegi. Täiesti tegi ära täna voodi. Kuidagi nii, ma ei tea, sirgelt ja tal tavaliselt natukene see tekikott vahepeal lappab. Aga no täna on wow. Ma teen natuke tööd, planeerin oma päeva, mõtlen, mis ma tegema hakkan. Mul on nii palju asju, mis ma tahaksin teha. Aga ma ei tea ausalt öeldes, millest ma alustan, kus mul on aega kõige jaoks, sest et tööd peab ka natuke tegema. Töö ja lõbu käsi käes. Õhtu on meil Margiga planeeritud enda tegevusteks. Me lähme jalutame ringi natukene, kuna ta teeb täna nagu ukselt uksele restoranidele müüki. Siis me mõtlesime, ja vanalinnas, siis me mõtlesime, et ma läheks äkki kaasa. Siis me saame nagu koos aega veeta ja samal ajal tööd teha. Ja ringi jalutada. Sest et eilsest ja üleeilsest mul ausalt öeldes on tegelikult jalad suhteliselt valusad. Käed isegi ei ole, kuigi ma olen teinud nagu nii head sellist kätetrenni. Ma panen selle video kuskile alla, kui mul meeles on. Aga ma avastasin YouTube'is ühe tüdruku, kes teeb nagu trenni videos ja ma ei tea, mulle nii meeldivad tema need videod, tal on need kodused videod on kuidagi nii head, sest et mulle meeldib, kui on nagu, kui ma teen kodus ja siis, kui mul on kõik erinevad ülesanded, mis ma teen, mulle ei meeldi üldse, kui see kordus või kõik on nagu sama. Või kuidagi, et seal pole mingit vaheldust, aga ma ei tea, tal on sellised harjutused, mida ma ei ole nagu kedagi teist väga enne näinud tegemas. Ja tal on igasuguseid erinevaid seal, nii et jah. Aga täna joome sooja kohvi ja ma peaksin täna alustama tegelikult ühte videot, kus ma võrdlen, kas tavalisest jahust tehtud juuretisesai versus mahe jahust tehtud juuretisesai, kas nendel on mingist erinevust. Ja ma veits prokrastin seda ausalt öeldes, sest et see on nii pikk video, see võtab nii palju nagu filmimist, sest et juuretisesaia tegemine võtab juba põhimõtteliselt 3 päeva aega. Ja siis ma tegelikult tahtsin minna kaltsukasse ja ma tahaks natuke planeerida, mul on üks lõuend, kuhu peale ma tahaks maalida. Ja siis ma mõtlen, et planeeriks, mida ma sinna maalin. Või samas tegelikult, ma ostan lõuendi, sest ma tahaks vannitoos on ka täiega vaja mingit muutust teha. Ma olen keskendunud peamiselt nagu köögile ja elutoale ja sellele söögitoale siin, söögilaua kohale. Ja ma ei ole nagu väga teisi tubasid teinud. Meie magamistuba olen teinud ja ma veits mõtlen, et tahaks soolitoas mingit muutust või kuidagi, et see oleks, ma ei tea, tahaks talle sinna päris nagu voodit ikkagi, sest et seal on praegu ka mingi diivan. Et jah, igal juhul, et ma tahaks suures vannitoas ka alustada mingi muutusega. Aga seal ma suht üldjoontes tean juba, mis ma teha tahan. Ma lihtsalt pean otsima üles võib-olla need tooted, millega teha seda, mida ma tahan. See on suht haige minu arust, kui kaua võtab nagu failide importimine aega, et ma saaks need arvutisse. Eriti kui on nagu palju faile. Ma praegu hakkan töötlema seda honeymooni videot ja sellel on jällegi nagu lihtsalt kümneid ja kümneid, võib-olla isegi nagu 100 faile, sest et ma tahtsin, et meil oleks nagu tore mälestus sellest. Ja ma olen võib-olla neid faile siin eksportinud või importinud pigem. Ja ma olen neid faile siin importinud viimased pool tundi juba. Ja ma just sain valmis.
Vaatame, palju siin on need. $162. Vot. Aga Mark tuleb varsti koju uuesti. Tal oli üks aeg. Ja siis ma annan talle arvuti ja siis ma pärast seda hakkan tegelema selle saiaga ja lähen võib-olla Kaltsukasse ja lähen võib-olla Kristiinesse ja teen kõiki neid asju, mis mul on vaja teha ilma arvutita. Kell on 1 ja jah, ma olen ikka veel pidžamades või tegelikult 3:31, aga hakkame tegema mu sellest sourdough discardist. Ma ei tea, kus ma teid panen. Hakkame tegema tortillasid. Ja kui te kuulete teleka häält, siis see ongi telekas, sest et me jalga vaatamiseks võtsime omale Telia. Ja nüüd, ma ei tea, me kumbki pole vaadanud telekat. Ma reaalselt ei mäleta isegi viimast korda, kui ma vaatasin nagu telekanaleid. Nii et me uudistasime seal ringi natukene, see oli väga põnev. Nagu väga põnev. Hakkame tegema pillasid. Ja teate, kuna õues vihma sajab, siis ma ei ole üldse kindel, kas ma lähen enam Kristiinesse ega kuskile, sest et ma ei viitsi. Ma ei viitsi ennast valmis panna ja siis mingi vihma kätte minna. See tundub väga counterproductive. Ja mul on 200 discardi. Mäletan, et kui ma väike olin, siis laupäeva hommikuti mulle täiega meeldis nagu vara üles ärgata, panna ennast riidesse, teha ennast korda ja siis meil oli nagu minu ja Janeli toas oli telekas ja siis panna sealt telekast mingi maasaade või keegi, kes nagu tegi intervjuusid ja lihtsalt käis nagu mingi maal ringi. Ma ei tea, miks nagu täiesti nagu mingi müügimees rääkis oma mingitest toodetest kuskil majas nagu mingi kivipõrandast või mingi sukestest nagu täiesti nagu ülilambine saade eesti keeles ja siis ma lihtsalt mingi toimetasin oma toas ja kuulasin seda saadet. See on reaalselt täpselt see sama, mida ma teen praegu ka. Sa saad mulle selle toomuki ja saad selle panni või sooja panna mingi 6 peale. Ma tegin selle taigna valmis, aga enne kui see läks seisma, siis ma võtsin sealt lihtsalt natukene seda tainast, panin pannile, et meil oleks midagi supi kõrvale. Ma maitsesin natukene ja see oli reaalselt amazing. Nii et ja me vaatame oma uut telekat. Samal ajal kui see. Vaatamiseks telli järel vaatamine. Pole järel vaatamist. Nii, saia esimene emotsioon. Ülihea. Ja. Minu päevakangelane. Nii, ma näitan Margile, mis ma poest ostsin ja mis ma Kaltsukast ostsin. Ma näitan sulle kõigepealt neid asju, mis ma Kaltsukast sain siis. See ei ole siin täiesti ees. Nii. Pildiraam. Pilt koos pildiga. Wow. Pilt koos pildiga. Mis sa oled sellest pildiraamist? Ai, pildiraam koos pildiga. See on nagu sol. Panin korvpalli. Pilt koos pildiga.
Ma arvan, et see on väga nunnu. See on täiega sarnane tegelikult sellele tumedale seal ju. Jah, seda ma mõtlesin, et sa võib-olla tahad selle ka kööki panna. See ei ole väga köögipiltu. Noh, see on nagu nii see pilt viskab sul jumalalt üle, seda tuud. Pildiraam. See on nii väike, hiline. Väga armas. See on siuke, kuhu perepildi paned siis kontorisse. Selle üle ma olen elevil. Peavõru. No nüüd sa näed küll välja nagu printsess Teele. Teele. Väga nunnu. Selline peavõru. Need tordi need otsad. Tordi otsad. Oh yeah. Võileiva need. Täiega ilus või? Ja siis siin on need. Let's go. Ma just sain selle roosa särgiga. Salatit, mida saab panna focaccia võileivadele, sest et see maitseb hästi, see näeb ilus välja. Pluss ma saan selle pärast panna potti rõdule kasvama. Jyskist see uus sinna vannituppa. Täiega nice. Jah. Väga hea. Tomatit focacciate jaoks. J-huu. Salami. Trüflimajonees. Yes. Pepsi. Mida? Siis üks see ei ole see sama, mis sa ostsid, sest seda pole Kristus. Siis Pepsi. Miks 2? Ma tean, need olid suduk. Ja iga päev on jalka, nii et. Ja siis on mingi selline uus, mingi red cherry. Ehk siis kirsi, sükene limonaad. Mis tundus nii hea. Maitsime või? Kohe või? Jah. Was there an explosion? Jaa, palun too paberit. Ma saan isegi aru, et see nii palju läks. Ma toon paberi. Oh jee. Täiega hea on too. On jah? Täiega. Nii hea. Meil on jääd muidu. You're not even looking at me. Mis see? Mis sa ütlesid? Väga cute'id asjad leidsid. Täiega cute'id. Väga armsad. I like your nose. See kõik läheb meie vlogi. Oravad rattas. Uus video või? Nii suurelt näitab seda iPadis või? See läks juba ammu üles. Ju ma ei taha kuulata. Nagu iga nädalaselt öeldes. Mis nii kõvaks? Mul on nii väga palju tegemist tuleb sel nädalal. Me lähme ühele kontserdile. Mul on nii väga palju tegemist tuleb sel nädalal. Huvitav, mis ma ära kattisin sealt, ma isegi mäletan. Salajane tüdrukute õhtu homme. Homme on teisipäev. What you doing? Ma vaatan su videosid niimoodi. That's it. Kes... You're bugged out. Ei, ma ei saa bugged out Sa oled täiega lihtsalt. Ma vaatan oma abikaasa YouTube'i videot, mida ta... Ma panen sulle reaalselt bloki peale. That's it. Sa ei tohi minuga rääkida rohkem täna. Midagi sa ei... Ma tegin vahepeal uue focaccia taina, sest et see focaccia oli lihtsalt nii hea, et ma pidin seda uuesti tegema. Tema ootab sinu oma aega praegu. Siis ma tahtsin teha tortillasid ja no see retsept ei olnud absoluutselt hea, aga ma tegin ikkagi valmis, sest et ma mõtlesin, et seda panna nagu kastet peale, kana, paprika, igast asju, maitseaineid värki, siis tegelikult kõlbab küll, sest et see ise maitseb hästi, aga lihtsalt see pigem meenutab mingit sugust Türgi mingisugust saia või leiba või mis see on. Ahjus on see. Marki korraks ei ole ja mul oli pikemalt aega selline mõte, et ma tahaksin teha nendest sellise nagu tordi aluse. Ja no ma
ei tea, milline see küll. See ei olnud mul päris niimoodi mõttes, et see, mis ma siia peale teinud olen, ei olnud ausalt öeldes otseselt see, mis ma siia alguses tahtsin teha, aga siis ma ei tea, ma mõtlesin, et ma lihtsalt hakkan tegema ja vaatan, mis tuleb. Ja selline ta praegu on. Kuigi ma arvan, et ma tahaks mingeid selliseid detaile juurde lisada, sest et iga hea joonistuse, pildi, maali saladus on see, kui sa keskendud detailidele. Ja seda ma ka teha tahaks. Aga ma ei tea, kas siin ka või kas teha siia keskele ühe nagu suure lille, sest et see tegelikult on suht nagu ära kraabitud. Ma kasutan mingit sellist firmat, et teha. Mina võin tulla kogu kira. Ta näita seda autot, mis sa just näitasid. See rahvas ja rahva aeg on minu aeg. Ükskõik, kus ma olen, on nii palk jookseb 24/7. Väga sinu. Hallu. No, räägi. Olju, mis asi see on üldse? Kopp. Okei. Jaa. 10 tonniga või? Tundub nii. Palju? On ju? Vau. Me oleme suht pikalt siin autosid vaadanud ja siis mõtlesime, et Vaatame odavaid ka korraks. Endisele omanikule selleks, et mul 14 päeva õigus. seal on mingi bemm, jah? See või? Igal autol on mingi Ju. Jah. selleks päevaga jõuan päris mõne vidine siit maha. Pane mingi sedaan, Sportback, 300 kilovatti. Luuk täna. Anneks ei tohi minna. Minu arust nende 10 tonnistega ka väga nagu, no sa võid täiega üle saada. Muidugi. Kui kallimalt osta, siis vähemalt, ma ei tea, ei ole sellist ülelaskmise tunnet. Ja, no jah, pigem ei võtaks mingit siukest. See on päris lahe. Palju kilovatte. Või kuus ju. Ma olen niuke mees, kes oma naiste peret kaitseb. See taha vähendab, muidu ma tahan ise vähendada. Kui on naiste peret? Mis siis? Ma kaitsen. Samma kohta. Ma arvasin, et sa oled õnnelikum. Mulle ei meeldi see, et nad sellelt väravahid selle kaitse ära võtsid. Ta ei liiku nii palju. Nüüd kahju on, lihtsalt väravahist on kahju. Kui ta oleks Essa korraga ära pannud, siis okei, aga ta liikus natukene joonelt välja nagu löögi hetkel. Tegelt ta aimas õigesse kohta ära. Kui ta oleks löögi hetkel olnud... Saiad on siin natukene ootamas, kerkimas, puhkamas ja mul on seda aktiivset starterit nii palju alles, et ma mõtlesin, et ma teeksin seda, siin on üks retsept, šokolaadi, sourdough ehk siis juuretis ja muffinid. Ja ma tahaks teha, mul on kõik asjad olemas, aga mitte šokolaadi. Nii et teorist ma saaksin nagu Margilt küsida, et käiks poes jälle minu eest või siis ma saan lihtsalt poodi joosta ka. Või teha lihtsalt tavalised nagu šokolaadi muffinid ilma šokolaaditükkideta, aga šokolaaditükid lihtsalt kuuluvad nii väga sinna. Ma ei tea, äkki mul on, ma proovin otsida. Ma vaatan ja ma annan teile teada. Tegin sellise focaccia võileiva. See tegelikult pidi, ma tegin selle kogemata valepidi. Siin on nagu liha ja avokaado ja kõik üks asja. Ta on üks suur lahkuja. Ainult lahkub terve päev. Lähen tööle ja lähen trenni ja kogu aeg ainult lähen ära kogu aeg. Lähengi. Kogu aeg. Mind nagu jätad kogu aeg. Lihtsalt nagu lahkun. Jah. Suur lahkuja. Ma tulen ka suga tööle. Või siis jää sa minuga minu tööle. Või siis jää sa minuga minu tööle. Küpsetama. Ei.
lähme pikutame voodi peal ja editime. Kaisus. Nüüd sa räägid minu keelt. No lähme siis. Ja sa ei lähe tööle? No ma tulen natukeseks ja teen sinu tööd. Hei! Või siis me võime teha seda, et me vahetame töid. Siis me oleme vaesed ja näljased. Mega muffinite lõhn on. Vaatame korra muffinid üle ja siis. Ma arvan, et need võib välja võtta. Aga pajakinnas. Jah, aga pajakinnas on seal. Sa võid selle rätikuga. Ju, ma pean veel 2 asja triikima, seal ma olen täiega edasi lükanud seda. See märg ei ole või? Läbimärg. Need on perfektsed muffinid. Oled sa veel perfektsemaid muffineid näinud või? Ma teadsin, et sa ei ole. Aeg on proovida muffinit. Kell on 6. Aeg on töö lõpetada. Ma olen juba nii väsinud ausalt öeldes. Editisin järgmise nädala video lõpuni. Ma tegin thumbnailid. Ma tegin kõik vajalikud asjad selle jaoks. Et see saaks olla nagu ajastatud ilusti, minna järgmine nädal ülesse. Ja nüüd ma reaalselt arvan, et ma tahaks ühte muffinit veel. See oli nii hea. Reaalselt. Nagu nii uskumatult hea. Ja teate, mu küüned on nii halvas seisus. Aga kuna me tulime reisilt tagasi, siis me olime haiged. Siis ma olin veel haige. Ja igal juhul ma ei saanud omale küünte aega ülipikalt. Mitmes täna on? 18. Mul on üle 6 aja olnud, kui ma viimati küüntes käisin. Ja ma tahaks nii väga minna ja teha uued küüned. Aga ma pean ootama. Ja mu pöialdelt nagu üks hetk, need olid juba nii väga lahti, et ma lihtsalt mõtlesin, et ma ei suuda seda enam vaadata niimoodi või iga kord, kui ma oma käed nagu läbi juuste panin, siis see jäi sinna kinni ja siis ma olin nii ülestimuleeritud sellest. Et ma lihtsalt võtsin ära need. Margil on siin öökapi peal üks raamat, mille nimi on, ma ei tea, kus ma teid panen, mille nimi on Isade tarkus, isiklikke nõuandeid Moosesest Bob Dylanini. Vaatame, mida meile siis Mooses ja Bob Dylan isaduse kohta õpetavad. Või noh, vaatame, kas ma leian kellegi. Huvitav. Siin on James Russell Lowell. Ma ei tea, kas kõik teavad teda. Aga siin on, et luba mul anda sulle nõu. Kuidas muuta ülemaalised reisid üheks võimaluseks omandada haridust, millel on suur tähtsus, millest poisikestel on tavaliselt puudus ning mida noore seas on kõige rohkem omandada. Pea meeles, et tänapäeval hinnatakse meest selle järgi, mida ta teab ning tema seltsi ihalejate hulk sõltub otseselt mehe mõttehaaridest. See on nii tõsi. Kinnitan sulle, et üks esimesi olulisi teadmisi, mida meheks saades omandame, on järgmine. Meie seltsis ihaldatakse viibida täpselt nii kaua, kuni me tõepoolest üldiselt arvestatavale vastastikusele meelelahutusele oma lõivu maksame.
võid kindel olla, et mees, kes teab teistest rohkem, teab palju rohkem ning inimene, kellel on silmad peas, ei saa isegi mitte sigalat vaadata, õppimata midagi, mis talle mõnel teisel korral võiks kasuks tulla. Ning ära unusta, et loodus jälestab krediidi andmist ning et elus ei saa enne midagi, kui oleme selle eest maksnud. Maksmise all mõtlen ma muidugi ponnistusi. Andekus tähendab mehe jaoks vaid siis midagi, kui sellega kaasneb võime tööd teha, kannatlikkus ja sihikindlus. Need on ka geeniuse jaoks purjed ning tüür, olgugi et sõiduks on vaid armetu laevalogu. See on päris hea. See on päris hea koht. Ma vaatan sind läbi lillede. Ma arvan, et see on ainus viis, kuidas mind normaalselt vaadata, jah. Sassi. Oljut suu tagasi. Igal juhul, me hakkame sööma. Ma tegin omale eilset toitumiseks, ma näitasin lõpuks ööle. Aga ma olen väga elevil selle toidu pärast. Kell on väga hilja neljapäeval ja ma näitan teile, mis me just tegime. Reaalselt vaadake neid, mu ohi on nii must, et siit ei ole väga isegi läbi näha. Aga vaadake neid imelisi muffini hunnikuid. Need on nii suured nagu kohvikamuffinid, ma olen nii uhke nende üle. Ja see lõhn on imeline. Ja välja võetud see hunnik, mille Mark teeb pärast korda. Ma ei tea, mul on kuidagi nii hea meel selle tänase päeva üle. Ma taaskord jõudsin nii palju tehtud, tööd tehtud. Ma põhimõtteliselt olin terve päev köögis, filmisin ja veel kord filmisin ja siis kokkasin ja veel kord kokkasin. Et ma sain nii palju tehtud, pluss ma sain selle YouTube'i video valmis ja schedule itud ja kuidagi lihtsalt jälle nii õnnestunud päev. Ja nüüd, kuna jalkamäng käib, siis ma istun ka siia arvuti taha ja teen natuke tööd, enne kui tuleb magamineku aeg. Ja siis loeks mingi raamatut ja käiks pesemas ja nagu, ma ei tea, kas keegi pani eile tähele, aga mul oli see sama soeng eile. Ja ma läksin sellega magama ja see täna oli ikka veel nii normaalne, et ma sain sellega olla niimoodi, et mu juuksid ei näinud veel nagu nad oleksid mul eile hommikus saati selles soengus olnud. Mis selle koha nimi oli? Crock and Crumb või? Nii, ma õmblesin omale püksid jalga. Ma ei ole ikka veel neid asju müüki pannud. Või noh, ma tegelikult seda veemasin, et teda müüki panna. Ma pean selle lihtsalt koha leidma. Teine sai on ahjus. Kella 3 ma lähen külla ja ma mõtlesin, et ma teen lihtsalt nii kaua tööd, kuigi tegelikult me peaksime minema rõdule. Ja me peaksime rõdul kõik need taimed seal ära kastma. Sest et teate mida? Eile õhtul ma läksin üle mitme päeva rõdule ja ma nägin, et mu chillid lõpuks ometi, ma ei tea, iganesid. Ma ei tea, igal juhul sealt tulid need rohelised välja. Appi, ma tean küll, mis see sõna on, mul ei tule üldse meelde praegu. Aga vaadake. What? Kui siit chillid tulevad, siis ma olen maailma kõige õnneliku tüdruk. Aga kui te tahate täielikku taime update'i,
siis ma tegelikult tegin nagu eraldi video sellest, et kuidas ma kõike siia postitasin, kuidas ma kõike siia pottidesse panin ja maalt tõin selle kartulitaime värki ja tomateid. Et siis teate silmad lahti hoida selle video jaoks. Aga ma ei tea, kus mu veeprits on, ma lähen toon selle ja siis kastame ja teeme seda kõike. Sest et täna on päris soe päev. Ja kui sinna päike peale paistab, siis nad lihtsalt kõik kõrbevad ära. Mul on kuskil pool tundi aega, et teha tööd enne, kui ma küll hakkan minema. Nii et ma panen teid siia filmima seda siin ongi timelapsi. So I can go, nothing stop me, no give up, no, I know I won't, it's alright. Teate, kuidagi mul on nii raske uskuda seda, et täna on reede. Või ma just filmisin niimoodi, et ma ei filminud. Või noh, ma nagu rääkisin kaameraga niimoodi, et ma lõpuks sain aru, et ma ei filminud. Aga ma tahtsin öelda, või ma rääkisin siin, et mul kuidagi nii raske uskuda, et täna isegi, et täna on reede. Ma ei tea, miks kuidagi lihtsalt, ma ei tea, see nädal kuidagi tuli nii kiiresti ja läks mööda nii kiiresti. Ma olen nii palju teinud, iga päev olen nagu pikad päevad toimetanud ja ei ole palju puhanud ja chillinud, mida ma tavaliselt teen oluliselt rohkem. Või noh, seda ma isegi ei tea, kas ma chillin palju, sest et mulle endale vahepeal jääb selline mulje, nagu ma chillin palju, aga olles ma kogu aeg teen midagi, ma kogu aeg kas koristan või lähen kuskile või kuidagi, noh, alati midagi mul toimub. Et, aga ma olen väga palju rõhku pannud see nädal videotele. Et ma saaksin neid teile välja, et ma saaksin nagu järje peale uuesti mingeid uusi videosi välja panna. Sest et pulmadest ja sellest kõigest oli kuu aega möödas ja või noh, on kuu aega möödas. Ja ma ikka veel ei olnud mingi, noh, selle honeymooni videotega midagi üles pannud. Aga ma ei suuda otsustada, kas see pruun vöö sobib siia või ei. Nagu osaliselt sobib, aga see pruun ei ole see sama pruun, mis on mu jalanõud. Siis ma võtan veel suure pruuni selle käekoti ka, sest need on lihtsalt erinevad pruunid. Aga, tead, ma arvan, et kedagi ei huvita mu vöö, välja arvatud minu. Mu juuksed on nii pikad. Me oleme poes. Haksime võtma täpselt sama jäätist, aga nüüd Mark ei saa seda jäätist võtta, kuna mina võtsin selle jäätise. Täna, snooze ja lose. Aga miks sa sama jäätist ei võtta? Sa võtsid selle juba? Nii. Ma võtan kas maasikatoormoosi või martsipani kirsi. Andke kommentaarides teada. Kumma te võtaksite? Võta see kirsi oma, see meeldib mulle rohkem. Või karamellikore. Ei, seda suurt ei võta. Mis me kaitsis? Ei, kuule, võta ära ja lähme. Stroomi ja me nägime siin, et siin on see mingi stroomi laat. Ja kes teab mind, teab, et ma armastan laatasid, nii et vaatame, mis me leiame siit.
See on päris armas. Look at them. They're made of diamonds. Diamonds. They could cut anything. Oh no. Oh no. No, no, no. No. Oh, that's so bad. Ma ei saa reaalselt neid nagu üldse enam silmi kinni panna ega rääkida, sest et iga hetk see võib olla lihtsalt mingi prank, see läheb nüüd kogu internetimaailmale vaatamiseks. Kuidas sa ennast tunned? Esimene emotsioon. Igal juhul me oleme rannas. Aga mitte rannas, vaid murul. Sest et rannas oli liiga palju inimesi. Ja ma ei tea, kas me oleme lihtsalt nii Itaalia päikesest lummatud, aga see Eesti päike on nii lamp, et kell on muidugi 3 ka juba. Aga ei ole absoluutselt. Absoluutselt ei ole sellist tunnet, et see päike hakkaks kunagi isegi peale. Ma ütleks küll, et see UV4 ikka kõrvatab. Arvad või? 4 on nii vähe ju. Igal juhul me ostsime paprika maitseainet, me ostsime küüslaugu maitseainet ja siis kilo mureleid, mida me kodus pärast sööme, kui me jalgat vaatame. Oo jaa. Ja Sollile poest kriite ja mulle aastat alles. Kellele ma valetada üritan siin? See on mulle ja Sollile. Mulle ja Soll saab kasutada. Ma olen nii uhke nende taimede üle, mis siin kasvanud on. Ma olen nii hästi neid siin hooldanud. Ja minust huvitanud see, et basiilik on nii väike ja siin on juba täiega seda lõhna tunda. Ja see lõhn on nii hea. Ja need kasvavad siin nii hästi. Ja mu rõdul üldse tegelikult on mega palav, et tema siin natukene ei pea just kõige paremini vastu. Aga millegi pärast nagu see kartulitaim, ma ei tea miks. Sest see on nii erk ja nii roheline, nii ilus ja suur. Siin ma loodan, et need kartulid on ka suured, mitte lihtsalt siin et see pinna peal siin kasvab, sest et alt ei saa kasvada. Väga loodan seda. Aga see on viimane taim, mis meil on siin vaja kasta ka. Ja nüüd me valmistame ette homseks ja vaatame jalgpalli ja koristame. Teeme süüa. Viimane batch muffineid läheb nüüd ahju. Ma ei suuda oodata neid. Need olid nii head. Need on kindlalt üks lemmikretsept, mida ma teinud olen. Aga ma hakkan tegema shepherd's pied ja siis ma valisin välja selle karamellitordi. Või me valisime välja selle karamellitordi. Jah. Ma hakkan umbes samaaegselt need mõlemaid siin tegema, sest et siin ma niikuinii pean lihtsalt need purustama ja siis külmkappi ja siis potti panema siit paar asja ja laskma lihtsalt podiseda. Teeme seda mängu, kus ma panen su ette 2 samasugust asja ja siis sa pead arvama, millise ma valiksin. Davai. Nii, mis sa arvad, kumma ma valiksin? Ma arvan, et selle. Miks? Sest et siin on mingi tükke ja ta ei näe nii hea välja, aga see on siuke hästi puhas.
jaa. Ma muidu olen seljaga Margi poole. Nii, kumbmuffin. Pakun, et see. Miks? Sest see on pealt kuidagi ilusamini nagu pragunenud, see on natuke loofakas aine. Ma just vaatasin, et siin see X on kuidagi keskel, vaata. Nii, 2 samasugust, mis on mandel või? This is a toughie. Ma panen ta sirgu. Oh, nad on nii identsed. Ma arvan, et sa valiks selle. Miks? Sest see näeb mahlasem välja. Ma muidu valisin jah selle, aga sellepärast, et vaata, siin on mingi keskel mingi ja see valge täpp, ma mõtlesin sellele ja siis ma vaatasin, et ühel on valge täpp ja teine on mahlasem. jah. Nii, jätkame siis pähklite lainel. Selle. Miks? Sest see näeb nii palju kuivanum välja. Jaa. Joo, ma olen täiega hea selles. Mida? Nii, viimane final boss. Oota. Selle. Miks? Siis see on imelikult kortsus. See näeb väga esteetiliselt rahuldav välja. Jop. Tore teada, et ma oma naist nii hästi tunnen. No nii, meil käisid külalised ära ja meil on tuline arutlus sellest, et Margi emal, vanematel, on telekas. Ja see telekas minu hinnangul on oluliselt väiksem kui meie oma siin. Kui meie oma siin siis. Ja meie oma oli, laius oli 90 või noh 80, mis 88,5. Ja minu hinnangul oli nende telekas siit umbes siiani. Aga see minu arust oli, see oli suhteliselt väike, see mahtus täpselt sinna väiksesse vahesse ära. Vanematel on sama suur telekas. Eveli on seda kordi ja kordi näinud. Ja nüüd, kui ma olin süke, et nad võib-olla võtavad uued, kas me võtame selle endale, siis ta oli nagu, et see on nii väike. Mis mõttes nii väike, see on sama suur kui meie oma. Tuleb välja, et ta mäletab, et neil on tahvelarvuti seal teleka koha peal lihtsalt. See ongi üli väike. See on sama suur lihtsalt, palju uuem ja palju parem telekas. Nii et nüüd me ootame, et mu ema koju läheks, mõõdaks ja siis me saame teada. Nii, oota, aga näita siis, kui suur sina arvasid, et on? Ehk siis... Ma mäletan, et ma tõssin seda ja siis ma võtsin nii. Ma ei olnud mingi... Kuna sa täiega lihtsalt reageerid üle, see oli... Ma ei öelnud, et see oli niimoodi. See 65 sentimeetrit. Kui ma telekat liigutan, siis ma olin mingi... 65 sentimeetrit telekas on ikkagi suur. See ei ole lihtsalt nii suur kui meie 90. Ei, meie 90 on ainult ekraan, aga seal on veel sellised ääred, mis paneb seda tunduma suuremana. Aga minu vanemate oma need ääred on mingi nii peenikesed. Ja, aga su ekraan on ka seal selline ju. Ei. Me peame kindlasti midagi pettima siin nagu... Mis me petime? This is heated. Mingi kodutööd või? See, kes kaotab, ärkab järgmine nädal iga hommik solliga. You're on. Sassi, see ei ole võimalik. Arva ära, kui su ema kirjutas muud laius 73 ja kõrgus 43.
ehk siis mina pakkusin, et 65, mäletad? Oota, kui palju see 73 on? Oot, see ei ole reaalne. Ära ühestki peegeldavast pinnast mööda. Mis asja, see ei ole võimalik. Noh, ega see on tegelikult suur enamus. Nagu kui sa vaatad seda praegu, siis nii palju jääb puudu. See on still minu omale lähema. Arrangement is intended to ensure safe reporting. We ask Who let the dogs out? Mis sa ütlesid just? Ei, mul on miski pärast iha teha hästi kõva plaks. Tee. Ei. Kuuled, kajab metsani veel. See kui kõva on, jah. Kuidas sa nii kõva oskad teha? Peab õigesse kohta lööma lihtsalt. Proovi. Tundub mu nagu kevad, sest et siin ei ole lehti. See puu on suur, nüüd me peame tal matused korraldama. Saad haigutada, jah? Miks see on nii kahtlane nägu siis? Sügasid. Sügasid, jah. Miks sa nüüd sõnagi ei räägi? Ma lugesin siin raamatut. Peksin Margi õue, sest et miks me siia maale tulime, kui ta ainult toas istub. Kuule, sina... Suur mesilane. On jah? Zoom. Mis see siis on? Järjehoidja. Järjehoidja. On kiri, mis Sol kirjutas. Kallis ema, sa oled väga armastatu. Sa oled väärka armastatu. Eveli. Siin oli ka. Ja siin oli Sol. Mõtled, vaata, ta pani koma ka. Kallis ema, sa oled väärka armastatu. Minul on ka üks selline. Ja Markel sai ka. Seal on kirjas, kui mis jälle, et ma olen hästi tugev. Tee thumbnailiks üks mingi poos. Kohe on näha, keda ta armastab ja keda ta näeb kogu aeg poekotte tassimas. Tead, mille jaoks see siin ideaalne koht on või? Sul on siuke pilk, et ma ei tea, kas ma tahan teada. Me peame moo-kohvi tegema. Meil tuli see moogimise inside joke sellest, et me vaatasime Andrei videot ja ma olin mingi, et mis asi, moog, what? Ja siis video lõpuks oli mul selge, mis asi see on. Ja nüüd me teeme kogu aeg nalja selle üle, et me moogime üksteist. Näe, praegu näiteks Mark moogib mind. Sa pead ennast peenikeseks teha. See poiss teeb ikka igasuguseid asju, et mind naerma ajada.
unustasid maha need. Thanks, et järel käisid. Ütle paroole enne sisse ei saa. Moog. Damn! Guessed on the first try.